Untuk kekasihku, kamu cantik hari ini. Iya, kamu cantik. Namun, tak semanis Nindit Sakmas. Senyummu indah, namun tak seindah pohon enbal di kebun bapak untuk dapur ibu. Lekuk tubuhmu mempesona, namun gulungan enbal lulun lebih ketat daripada celana jeansmu. Semoga ade nona jang jadi bandara tempat beta numpang mendarat. Tapi jadilah pelabuhan tempat di mana beta takandas. Semoga ade nona bersedia jadi kustelpon untuk pohon pangnanan. Jika nona bersedia, jadilah ole-ole untuk mama sama papa dong di kampong. Saat Tet Owat game-game untuk jagoannya pulang, beta pastikan secepatnya beta tancapkan sasi di ko pung hati, lalu beta tutup deng kuli biahanot. Sebaba, jika cinta itu seperti rumah, maka tak apa warna tembokmu berbeda sama tetangga. Maka cukuplah manisku. Cukuplah dedaunan yang bernama daun gatal. Jangan kamu.